Motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino, a President athu Dr Lazarus McCarthy Chakwera, limodzi ndi a Vice President, pakutitsogolera mkukhazikitsa gawo lachiwiri limeneli lakatemera uyu wa matenda amene ali pakati pathu. Tifuna tikuthokozeni Mulungu wathu kuti kudzera mchitsanzo chimene atsogoleri athu ali kutipatsa, tithangatireni ngati mtundu, ngati dziko, kuti tikhoza kugwirana nawo manja kuti matenda amenewa pakati pathu atichokere. Ndi chifukwa chake, Ambuye Mulungu, tili kupemphera kuti mutithandizire kuti nafenso nthawi yathu ikakwana kuti tikhozanso kukhala nawo gawo limeneli, komanso kwa iwo amene Mulungu mwina ngakhale gawo loyamba lija sadachite, tili kupembedzera kuti Ambuye Mulungu muthangatiranso kuti nawo akhozanso kutengapo gawo. Tili kupembedzeranso, Ambuye Mulungu wathu, kuti mulowererapo kutithandiziranso ngati mtundu kuti, Ambuye, tikhale gawo lakuthangatira kuti matenda amenewa asafale molinganizana ndi maupangira amene akutipatsa azaumoyo. Tikupembedzeranso kuti, Ambuye, mutathandiza kukhululukira angakhale iwo amene akumapereka mauthenga abodza mwadala, kuti, Ambuye Mulungu, mtundu wathu ukhoza kuonongeka chifukwa cha information yosakhala bwino. Tili kupembedzeranso kuti, Ambuye, mukhoza kulowererapo. Zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito yayikulu imene unduna wa zaumoyo uli kuchita, komanso ngakhale unduna wazofalitsa nkhani ndi akuluakulu onse amene ali kukangalika kutithandizira kuti tikhoza kumvetsetsa bwino izi, kuti ukulu wanu ukhoza kuonekera pamene tikhala mtundu wamphamvu, kuti mmenemo tikhozadi kutukuka pamodzi ngati dziko. Kuyamba kwathu chifukwa cha chimenechi masana ano kuli mdzina la inu Mulungu mmodzi mwa atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, amen. Zikomo kwambiri, Busa Kamwendo. Ulemu masana ano upite kwa inu olemekezeka President a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Mulandire ulemu inu a Vice President a dziko lino la Malawi, olemekezeka Dr Saulos Klaus Chilima. Mulandire ulemu inu anduna athu a zaumoyo, olemekezeka Mayi Khumbize Kandodo Chiponda. Mulandire ulemu inu anduna athu azofalitsa nkhani amene muli nafe pompano, olemekezeka Bambo Kazako, wachiwiri kwa nduna wa zaumoyo, olemekezeka Mayi Kanyasho amene muli nafenso pompano, olemekezeka inu a PS amene mwachokera ku unduna wa zaumoyo, Dr Mwansambo. Tikuchiteninso recognize inu a co-chair a Presidential Committee yothana ndi matenda amenewa a COVID, Dr Chalamira Nkhoma. Ndikuchiteninso recognize inu Bambo Prince Kaponda Mgaga amene ndinu Chief of Staff wa the State Residences, EPI Manager, Expanded Program on Immunization Manager, Dr Mike Chisena amene muli nafenso pompano, abusa a Brian Kamwendo amene mwatipempherera, anzanga ochokera ku nyumba zofalitsa ndi kusindikiza nkhani, anzathu amene mwachokera ku chipatala, amayi ndi abambo, Amalawi onse amene mukutionera komanso kutimvera pa kanema ngakhalenso pa wailesi masana wano. Ndi mwambo waufupi kwambiri umene President athu, leading by example komanso kutsogolera kuchokera kutsogolo, lero munachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti dziko la Malawi lione ntchito imene munayamba pa 11 March 2021 ku Zomba, chifukwa pa 11 March ndi pamene inu munakhazikitsa ntchito imeneyi yobayitsa katemera. Inu muli ku Zomba, a Vice President adali ku Mzuzu tsiku lomwelo. Ukamamva kuchokera ku unduna wa zaumoyo, ndikhulupirira kuti anduna atifotokozeranso bwino, akumakamba kuti anthu oposa 11 million, which is 60% ya anthu amene 60% ya Malawi adzakhala atalandira katemera yense muwiri ikatha ntchito imeneyi yobaya katemera. Koma pakadali pano, kudzera mu upangiri wa COVAX, ayika padera ma katemera oposa 3.8 amene akuyembekezera kuti anthu abayidwa mu stage imeneyi yoyamba. Pakadali pano, olemekezeka President, as of today anthu oposa 358,254 ndi amene alandira kale katemera ameneyu. Mundilole tsopano kuti ndiwapemphe anduna athu azaumoyo, olemekezeka Kandodo Chiponda. Kuti atipatse mawu kutilimbikitsa. Akamaliza kutilimbikitsa zakatemera ameneyu, akupempha lino a President kuti mulankhule kwa mtundu wa Malawi kuwalimbikitsanso pa nkhani yomweyi yakatemera. Mundilole tsopano ndi ulemu wonse kuti ndikupempheni anduna kuti mubwere. Mukatha kulankhula mwaulemu, mutidzutsira President kuti atilankhule. I thank you, Your Excellency. Your Excellency, the State President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Right Honorable, the State Vice President, Dr. Saulos Klaus Chilima, the Minister of Information, who is also a member of Presidential Task Force, Honorable Gospel Kazako, Deputy Minister of Health, Honorable Chris Kalamula Kanyasho MP, Secretary for Health, Co-Chair of the Presidential Task Force, all officials from the Ministry of Health, but also from Bwaila District Hospital who are present here. We have several advisors to the President who are also present here. All representatives of our development partners are present this afternoon. Members of the press, all protocols observed this afternoon. Good afternoon. Your Excellency, ladies and gentlemen, we are very happy today, especially myself. I'm excited today for this function. Indeed, very excited because, Your Excellency, you have allowed once again your house, this time in Mtunthama State House, to become a field hospital for the fight against the COVID-19. Your Excellency, it just shows your commitment, your determination against the fight of COVID-19 pandemic. You are aware, Your Excellency, and indeed the whole nation is aware that you had given us Zomba State House to be used as a field hospital, trying to assist us with bed capacity and indeed infrastructure to help us in this fight against the COVID-19. And once again this afternoon, we are here at Mtunthama, where you are, Your Excellency, and you have allowed for us and our staff from Bwaila to be here to use this place as a field hospital, because this afternoon it's going to be a field hospital, Your Excellency. And for that, we are very, very grateful. Your Excellency, my humble duty this afternoon, it is just to request you to speak to us, and not necessarily us who are present this afternoon, but to speak to the nation. Your Excellency, there have been a lot of misinformation, there's been a lot of negative propaganda, but we are so grateful for your servant leadership, where you lead by example, Your Excellency. You walk the talk. You practice what you preach. You preached about the vaccine, the goodness of the vaccine, and indeed you walked that talk. When you were the first one to get the vaccine, we are also grateful to the Right Honorable Vice President for his kind gesture as well, because he also received the vaccine in Mzuzu. You were doing all this as a presidency just to give assurance to Malawians that indeed this vaccine, it is for the good of the people. You have put so many measures in place, Your Excellency, including wearing the mask. We are still wearing a mask. We are still encouraging social distancing. We are still encouraging sanitizing and indeed washing our hands. But also one of the most important intervention against the COVID-19, Your Excellency, it is getting the COVID vaccine. And the research has shown that even in the UK or the other countries where indeed a good percentage of their people has gotten the vaccine, the numbers of people being admitted to COVID-19, it has reduced drastically, or significantly, I should say, which shows that the vaccine is good, it's going to protect us. That is why, Your Excellency, as a ministry, we are very, very happy this afternoon that once again you are taking a lead role in this fight against the COVID-19 by being the first one to get the second dose of the AstraZeneca vaccine. Yeah, where Your Excellency said that AstraZeneca, you need to get two doses of the vaccine. And the research has shown that when you get the vaccine after 12 weeks, It is when you get the maximum immunity against the COVID-19. Your Excellency, the situation as it is now, it is looking better, but we are still not yet out of the woods. The threat is still there. And as we're talking, as of today, Your Excellency, we did about 509 tests, and of these we have had 6 new cases, and which brings the total number of cases to 34,371. But amongst us, we still have 334 active cases, which means the threat is still there in our communities, in the areas where we are staying. That is why we continually making an appeal to all Malawians that we still need to continue wearing a mask and following all the measures which, as your government, we have put in place so that we protect ourselves. In terms of hospitalization, Your Excellency, as we are talking now, we have about 11 patients. 3 have been admitted today, but fortunately, we have also had the 4 who have been discharged from the various hospitals across the country. We are fortunate that we have had no death in the last 24 hours, and we are so grateful to God for his mercies. In terms of the vaccination, Your Excellency, we had 604 people who have been vaccinated in the last 24 hours, which brings our number to 358,254. Let me assure you, Your Excellency, that we still have a vaccine, a very good vaccine, a vaccine which is within its shelf life. The vaccine, Your Excellency, you are getting today, it is the same vaccine which are going to give to all Malawians. So let me assure all Malawians, but also let me assure you, Your Excellency, and indeed all the Malawians, that we're expecting about 900,000 doses from COVAX, and we are grateful as a country. We are very much committed to this exercise of giving the vaccine so that we protect our people. With these very few remarks, Your Excellency, once again, let me thank you and thank the Right Honorable Vice President for giving us the opportunity this afternoon to be here to launch the second dose of the AstraZeneca vaccine. With these few remarks, Your Excellency, it is my humble duty to ask you to speak to the nation. Thank you, Your Excellency. Wolemekezeka Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, Anduna Azaumoyo, Wolemekezeka Khumbize Chiponda, Anduna Ofalitsa Utenga Gospel Kazako, achiwiri kwa Anduna Azaumoyo Wolemekezeka Kanyasu, our Principal Secretary kunduna wa zaumoyo Amwansambo, komanso a co-chair wa task force Achalamira Nkhoma, Chief of Staff Akaponda Mgaga, wonse amene muli pano kugwira ntchito za boma zathu wa press, amayi ndi abambo, ndikuthokozeni nduna chifukwa cha zimene mwanena ponena pamene tili ngati dziko okhudzana ndi mliri umene uli pakati pathu, komanso zimene zikuchitika ndi zimene ziyembekezeka kuti zichitike. Tsiku la lero lapaderadera chifukwa ife amene dali woyamba kulandira katemerayo. Pa mwezi wa Marichi uja, ine ngakhalenso wolemekezeka Vice President, lero tikufuna kuti titsogolenso kutsimikizira aliyense wa inu amene mudalandira kuti mukalandirenso kachiwiri, komanso kudandaulira wena wonse amene sanalandirepo kuti mukhoza kuchita zimenezi. Mawu anga na atatu okha. Choyamba nchakuti tingokumbutsana, matenda awatu alipo, kapena tinene kuti mliriwu ulipo, ukadalipo dziko lonse lapansi, mpakana kwathu kuno ukadaliponso. Sinkhamba kamwa komanso sizakutulo ayi, nzenzene ndithu. Mpofunika tizikumbukira kuti mliri umenewo ngowononga. Abale wathu lero ali kuli chete, okondedwa wathu, azathu antchito limodzi, ndipo mliri umenewu ukuwononga chifukwa sukuona nkhope ya munthu, sukuona msinkhu wa munthu, sukuona udindo wa munthu, sukuona khungu la munthu, sukuona kulemera kapena kusauka kwa munthu. Mliri uwu ngwachabe. Mpofunika tonse tiyamvomereze. Ndiye kwathu kuno ulipo. Wena akhoza kukhala ndi nkhawa nthawi zinanso, zokamba zosiyanasiyana, kwankhala ngati kuti zimenezi nzamu anthu ya ayitere. Mpongofunika kutsimikizika, mlili uli kuno kwathu, kapena ninene kuti makhaindi wake te ndomwewo amene mwamva waja. Kaya mukamba wa ku South Africa, uli konkuno. Kaya mukamba wa ku India, uli konkuno. Zilipo zimenezi. Sadatiuzenso mabodza, walengeza kuti ndi mmene kafukufuku wapezera. Zonsezi zilipo. Mpofunika kuti tikumbutsane, mliliwu ulipo, koma tikumbutsanenso za katemerayo. Katemerayu ntchito yake nkuteteza ku mliliwu, kuteteza ku nthenda imene ikhoza kukuphani, chifukwa mliri umenewu ulibe mankhwala. Ndiye ife tikufuna kuti Amalawi tonse titetezane. Aliyense, phukuso la moyo sakusungirani wina, aliyense auseze udindowo kuti ine nifuna nikadziteteza, ndiye kuti natetezanso m'bale wanga, nateteza okondedwa wanga. Katemerayu watitsimikizira ino amene mmadziwanso kutsatira zimene zili kukambidwa pa dziko lonse lapansi, ni katemera amene ngwabwinobwino wotithandizadi kuti atiteteze. Ni katemera wa AstraZeneca amene tili kugwiritsa ntchito pali pano. Kuti izi zili zabwinobwino, nchifukwa chake a Vice President ndi ine tere tidatemerera katemera poyambirira paja. Lero tichitanso pano pa gulu. Si zinthu zoti wina aziopanso ayi, sizoopsa ayi, nzabwinobwino ndithu. Komanso katemera ameneyu ngwaulere, siwogulitsa ayi. Tikufuna kuti inuyo mtetezedwe, mnansi wanu atetezedwe. Tiye tilandire mosaopa kalikonse, mopatanso nkhawa ina iliyonseyo. Chachitatu, ndikumbutsanenso kuti nkhani iyitu sikungoti zipatala zichuluke, mabedi achuluke, mankhwala achuluke, wogwira ntchito achuluke. Nkhani iyi kwenikweni nzakuti tikhoza kupewa izi. Tiye tipitilire osatayirira, koma tipitilire kusamba m'manja, kumasamba ni sopo. Tipitilire ndithu kutsata zija timaphunzira kale za hygiene, Chichewa chake amatero nesi, zaukhondo, kuti kupewa atu nkumene kumathandiza zedi kusiyana nkuchiza. Tiye tizichita zimene zija pakhomo pathu, kaya nkuntchito, tiye tilimbikire zimenezo. Tiyeni tizivalabe izi, chifukwa tikavala tiutetezana, tiudzitetezanso. Tiyeni tizionetsetsabe kuti mu ofesi mpakana chigutho, tikamayenda mpaka chigulu osasamalirayi. Sungadziwe iwe, ukhoza kunena kuti ndili bwino pamene mzakoyo sali bwino. Sungadziwe kuti ine sintengaponso ayi, iyayi. Tigwirizane kaya, chifukwa mujati uzilamu kuti ngakhale tsiku la lero anayesedwa oposa 500, koma mkatimo apezeka wena. Sungadziwe kuti titetezedwa motani. Azathu, tikangoloka apa pamadzulopa, chaka chino mchaka cha masankho, tereku pa August pano azichita masankho, kumeneku kuliso kalikiliki, ndiye kuti mpofunika kusamala. Ena ochoka ku Joni akubwerabe, mpofunika kusamala. Tikangoganiza kuti ayi, ifeyo basi tateremu zakhala bwino, tili bwinobwino, tisalekerere. Sitifuna ife kaya kuti third world wave kuti tipeze, ayi. Ife tufuna mmene ziyenderamu zipitirire, kuti timasuke kumagwira ntchito zonse monga mwakale. Pomalizira, wosayiwala wotiteteza mchauta. Tisataye chikhulupiriro, tisataye mtima wakuti ungadzitame cha mtundu wanji, popanda Chauta tili chabe. Tiye tikumbutsane zimenezi. Ambuye akudalitseni. Ife tsano takonzeka kuti pamenepa palowenso ujeni. Zikomo. Next time ni turn yanu. Zikomo kwambiri. Tsopano malo ano tsopano ndi chipatala, ndiye monga mmene amachitira kuti munthu akapita kuchipatala, President mudikira kaya chifukwa mwabwera kuchipatala. Tiyeni ngati tingathe tikhale nthawi imeneyi, tiapemphe achipatala motsogozedwa ndi Secretary for Health kuti mutithandizire the next step ya katemera ameneyo. Zikhalira kuno ku Nthunthama State Residence, komwe akuti tsopano ndi chipatala choperekerako katemera wachiwiri wa AstraZeneca kulimbana ndi nthenda ya COVID-19. Wangotsiriza kumene kuyankhula mtsogoleri wa dziko lino. Kutheka kuti mwina mwayatsa kanema wanu ndipo simunamve koyambirira mmene mtsogoleri wa dziko lino amayamba kulankhula. Kwakukulu mu uthenga wake nkulimbikitsa Amalawi kuti nthenda ya COVID-19 ilipo. Mwina tisachite ngati tatayirira, poti zambiri tsopano kwathu kuno ku Malawi zikukhala ngati kuti zidamasuka, kuti boma lidachitako kumbali yake kuthana ndi matenda amenewa, kulimbikitsa Amalawi kuti tizichita mosamba m'manja pafupi pafupi, kapena kuti kupereka katemerayo amene ndi waulere, making sure kuti katemera ndithu ali kwina kulikonse. Ndipo izi zapangitsa kuti mliri umene wa COVID-19 kwathu kuno ku Malawi ukhale ngati wachepa. Timamvapo pamene amayankhula nduna azaumoyo kuti lerolo kunduna kwawo akuti anthu 6 ndi amene ndithu apezeka ndi matenda amenewa. Kale m'mbuyomu manambala amenewa amakhala ali okwera kwambiri, koma timamva dzulo kuti ayi, anthu 5, lero kumamva kuti anthu 6. Manambala ake ndithu ndi ang'onoang'ono, koma izi sizikutanthauza kuti matenda awa atheratu. Inu mukudziwa kuti mzipata za dziko lino nzotsegula, anthu amatuluka komanso kubwera, kusonyeza kuti mwina kwina kumene nthenda ngati imeneyi mwina pano yamanga nthenje, zikhoza kutheka kuti munthu wachokera kumeneko nkufika kuno. Chimenechi nchifukwa chokwanira ndithu kwambiri kuti Amalawi tikhale osamala. Komanso kulija amati local transmission, kuti kupatsirana kwa matendawa konkuno kwathu ku Malawi, ife ndi abale athu. Nkhani ngati zimene zinso zakhala zikuchitika ndithu, ndiye mpofunika kuti tipitirize kutsata njira zonse. Zomwe achipatala komanso a WHO, World Health Organization, adanena kuti tidzichita cholinga chokuti muliri kapena kuti matenda amenewo atheretu. Timafotokoza mmene timayamba kulutsa mawu kwathu kuno mphindi zapitazo kuti anthu amene alandira katemera ameneyu dosi yoyamba, poti mmene timafotokozera muja kuti katemera ameneyu ngoyenera kulandira kawiri, anthu amene adalandira koyamba kuyambira pa 11 March paja pamene mtsogoleri wa dziko lino adatsogolera Amalawi kuti alandire katemera ameneyu, kumafika dzulo anthu 357,650 ndi amene kwathu kuno adalandira katemera ameneyo. Mukumbukira bwino lomwe boma la Malawi linakhala likunena mobwerezabwereza kuti katemera ameneyu sokakamiza, kuti zikhoza kutheka kuti akuperekera pafupi ndi pa nyumba panu kaya ndi pomwe mmagwira ntchito, koma boma la Malawi silikukakamiza wina aliyense kuti atero. Ameneyo ndi mmene munthu wamvera mu mtima mwako. Akakhala chinyamata amati ndi mmene wayimverera, kuti will mmene iweyo ufunira muno wake ndi mmene zikukhalira. Koma kuti katemerayo, kafukufuku amene adachitika maka ndi mabungwe akuluakulu komanso achipatala osiyanasiyana pa dziko lapansi, ananena kuti ikuoneka kuti ndi njira yokhayo imene ingathandize kwambiri kuti olo utakhala kuti wagwidwa ndi matendawo upezeke kuti wapulumuka. Mwina pakadali pano tingomvetsera pang'ono, chifukwa zikuoneka kuti a State President akupatsidwanso uphungu wapaderadera. Achipatala amenewo, momwe zimakhalira mzipatala zina zonse momwe katemera amene akuperekedwa, kuti akumayamba aona kaye mkaundula, chifukwa kwa amene tilandira katemera ameneyu amakuyika munthu mkaundula. Mkaundula ameneyo amaonetsa tsiku limene udalandira, mwenanso kumene udalandirira, dzina lako bwino lomwe, kuti pakhale umboni okwanira kuti gawo loyamba la katemera ameneyo munthuwe udalandira. Ndiye ndi mmene mukuoneramo kuti achipatala kuwaonetsa State President mkaundula ameneyu kudzera pa foni kuti iyayi, papita tsopano sabata 12 chilandirireni katemera mudalandira kuzomba uja. Lero yafika nthawi yoti mulandire katemera ameneyo amene wayamba kuperekedwa kwathu kuno ku Malawi dzulodzuloli. Momwe tukambamu, anthu 637 opyolera pamenepo alandira kale ndithu m'maola 24 apitawa, moti nthawi iliyonse a State President nawonso akhale akulandira katemera ameneyu. Nkhani ya katemera wa COVID-19 ameneyu, katemera wa AstraZeneca titero, idadza chifukwa cha mliri wa COVID-19 omwe watenga anthu ochuluka kwambiri pa dziko lapansi. Kwathu kuno ku Malawi tikukamba pano anthu 1156 ndi amene adatisiya chifikireni ndithu muliri umenewu mchaka chathachi, moti ndi nambala yayikulu ndithu, 1156. Akhala akuyesedwa anthu osiyanasiyana mzipatalamo, anthu opyolera 247,737 mdziko muno ndi amene ndithu adakhala akuyesedwa mzipatala zosiyanasiyana, m'malo osiyanasiyana, mmene timafotokozera kuti pali malo ambiri amene adakhazikitsidwa kuti munthu nkukayezetserako nkhani imeneyi, maka mliri umenewu wa COVID-19, kuti achipatala adziwe kuti kodi uli nayo kapena ulibe. Ndiye mmene ndimafotokozera muja kuti anthu 1156 ndi amene adatisiya chifukwa cha mliri umenewu, komanso alipo ena ochuluka amene akhala ndithu akuchira ku matenda amenewa. Ngakhale matenda amenewa ali woopsa, ngakhale matenda amenewa atenga abale athu, komanso alipo ena amene achira. Ndiye malingana ndi achipatala komanso unduna wa zaumoyo, anthu Oposera 32,641 akhala ndithu akuchira ku mliri umenewu, matenda amenewa, chiyambireni ndithu mdziko muno. Motero kuti tikhoza kubwereza pano kuti anthu 34,365 opyolera pamenepo, chifukwa timamvanso kuti iya, lero lena 6 apezeka ndi matenda amenewa. Ndiye kuti kuphatikizirapo amenewa, ndiye kuti anthu opyolera 34,671 ndi amene adapezeka ndi matenda amenewa kwathu kuno kumudzi. Koma tafotokoza kale kuti anthu pafupifupi maka 32,641 kupyolera pamenepo adachira matenda amenewa, kusonyeza kuti ndi nambala yayikulu ndithu, kupyolera 95% kuti anthu amene adatenga matenda amenewa adachira, kusonyeza kuti matendawa ngochizika ndithu. Mtsogoleri wa dziko lino walandira katemera wake. Ndi nthawi tsopano kuti nayenso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Klaus Chilima, nawonso alandire katemera, chifukwa amene timafotokozera kuyambirira kuja kuti nawonso masabata 12 atha tsopano chilandirireni katemera ameneyu. Adalandira wawo woyamba ku Mzuzu a State President nthawi imene ali kuzomba ndi nduna za boma. Kumeneko kudali vena monga nduna zofalitsa nkhani ya Gospel Kazako, kudali akulu osiyanasiyana, tikumbukira bwino lomwe, phatikizaponso nduna ya za umoyo olemekezeka amayi Kandodo Khumbize Chiponda kuzomba, a Vice President nkutali ku Mzuzu tsiku lomwelo pa 11 March. Lero masabata 12 akwana tsopano. Mwina timvereko poti kumakhala zolankhulalankhula, timve kuti kodi pakadali pano kuli zotani. A Vice President nawonso pano akulandira, ndi momwe zinayendera ndi a State President muja, kuti nawonso akuyenera awaone mukaundula mmene zikukhalira pamene pamu. Ndiye kuti nawonunso ngati masabata anu 12 akwana kuti mukalandire, ndi mmene zikakhalire kulikonse kumene mupite, kuti sikukangofikira panzere nkuti nkungofika chibayebaye basi nunyamuka nkubwerera, ayi, koma kuti akuyenera akuone bwino lomwe mchipinda maka Nsambo kuti atifotokozere chimene chikuchitika poti tili kuchipatala tsopano. PS. Zikomo kwambiri, Brian. Ndithudi nkhani ndi imeneyi, kuti pano tithokoze His Excellency kuti atiita launch ndithu katemera amene wachiwiri. Katemera amene tikuiza wa AstraZeneca amafunika ndithu akatemera awiri. Ndiye oyamba paja tinachita launch pa 11 March, ndiye 12 weeks yangotha kumene, nkona atsogoleri athu, His Excellency and Right Honorable Vice President, akulandira katemerayo lero. Ndiye tipemphesa Malawi kuti tikhale okonzeka, koma sabata imene ikubwerayi ndiye anthu a zaumoyo, chifukwa ndi amene tinayambirira kuyambirira kuja. Ndiye tikudziwitsani ndithu nthawi ikakwana yoti ife tonse tikayendere katemera ameneyo. Zikomo kwambiri, Mr Banda, zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Klaus Chilima nawonso kulandira katemera wachiwiri. Ndipo mmene zateremu, ndiye kuti a State President akhale akunyamuka malo ano, kuti mwina akuluakulu enanso amene ali pamenepa akhale ndithu akulandira katemera ameneyu. Unali mwambo wachidule koma mwambo ofunika kwambiri. Mwambo wopereka chilimbikitso maka ku nkhani yofuna kulimbana ndi muliri wa COVID-19 umene boma la Malawi layikirapo ndithu mtima kwambiri kuti katemera akhale akupezeka. A Vice President komanso a State President anyamuka pano, ndiye akuluakulu enanso amene adabwera pano kutsogoloku ndi amene ndithu akhale akulandira katemera amenewa. Ndiye pamene a State President anyamuka malo ano, penso zikatere ndiye kuti tatsiriza kuulutsa mawu kwathu kuchokera kuno ku Mtunthama, komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera komanso wachiwiri wake Dr Saulos Klaus Chilima lero kumasanaku amalandira katemera wachiwiri patatha sabata makumi makamaka 12 atalandira katemera wawo woyamba. Ndiye m'malo mwa anzanga onse amene tinali kuno ku